Swasti Astu. Mungguing satua sané ageng titiang rahina mangkin mamurda I Kasyapa Kepuh. Sadurung titiang nglanturang satua, sané mangkin titiang jagi matakén dumun. Uning ké Ida Dané sareng sami, napi nika punyan kepuh? Punyan kepuh punika bongkolné gedé, punyannyané tegeh alit, carangné ngalem payak, tur buahné mawarna gadang. Kacritayang mangkin, ada tuturan satua, I Kasyapa Kepuh mentik di tegalé ané lundah. Ditu ada kedis goak matinggah di carangnyané I Kepuh. Raris ia matakon tekén I Kepuh. Kéné patakonan iané. "Ih, cai Kasyapa Kepuh. Kaliwat kapiosan tiangé, nepukin cai buka kéné. Baan goban cainé rayu. Don cainé telah nigig. Kulit cainé babak belur, méméhan cai lakar masih mati." Lantas masaut I Kasyapa. "Duh cai goak. Beneh saja buka munyin cainé. Panes bara ijang dini. Sing ja teleb laksananipun Bidari Angon. Sadina-dina ijang tekteka. Sadina-dina tuncela bongkol ijangé. Aduh, sakit. Adéna suba ijang mati, kéné idup, asané sakit buka kéné." Disubané ningeh munyin I Kepuh buka kéto, masaut lantas I Goak. "Nah, ené jani ada pangupayan ijangé tekén cai. Apanga cai saget, apanga cai rahayu, apanga iraryanga suud ngusak-asik dini." Masaut I Kasyapa Kepuh. "Uduh cai Goak, tulus pisan legan cainé tekén ijang. Nah, yén saja ijang nyidang seger, lantasan cai subané nitang dini." Nah, kéto samayan ia makakalih. Suba lantas kéto, I Goak lantas makeber ngalih bangké ané suba berat. Ada bangkén cicing, ada bangkén siap, bangkén pitik, bangkén bébék, ento nyangkut lantik di punyan kepuhé. Paglayut bangkén ento. Panyahnyané paketeltel kanti neked tanahé. Sedek dina anu, nyujuh tengai tepet, I Rare Angon teka. Mih, makesiab ia ningalin bangké paglanting di punyan kepuhé. I Rare Angon ngadek tuan bengu sambilanga neked jumah. Pelaitnyané pah bangun sambilanga Makelo-kelo. I Kasyapa seger bena. Punyanyané ageng, buah ipun iwat, carangnyané ngrepayang. Ané jani ada pabesen I Goak tekén I Kepuh. Nah, mapan cai suba seger, jani awaké lakar mataluh dini. Melahang nyén cai ngraksa kaluh cai. Melahang nyén cai nyaga panak-panak cai. Yén ada nak nagih, pesan nyén pangan. Ingetang nyén pesan cai. Masaut I Kasyapa Kepuh. Béh, eda pesan cai manaksaya. Ditu lantas I Goak mataluh. Sedek dina teka lelipi layah, ngungsi I Kasyapa Kepuh tur matakon. Ih, cai Kasyapa Kepuh, nyén ané ngelah taluhé? Mai, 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 nyapa kalamah awaké. Masaut I Kepuh. Ené taluh I Goak. Eda juanga diolas, eda juanga. Katin jangé cak Goak. I Lelipi masaut. Béh, yén cai sing ngemang, lakar gesang kai anaké buka cai. Yén cai nyat ngemang, cang ngemang jani. Lakar jaga kai kayang kawekasan. Legan cainé lakar weles kai bantes nak kaidupan. Sing ada ané bani nandingin jagat. Buina sing nyandang cai masawitra ngajak I Goak, sawiréh ia buron nista. Joh tanding tekén awaké. Ningeh munyin Lelipi buka kéto, dadi kedaup kenehné I Kasyapa Kepuh. Adangan suba masawitra ngajak I Lelipi bandingan tekén I Goak. Tumuli ngimbang, I Lelipi masaut bantas. Nah, yén tuah cai lega masawitra ngajak kai, ané jani serahang onyang taluhné I Goak neked panak-panakné. Sesuba kaserahang ditu lantas amaha olih Lelipi. Béh, lega pisan kenehné Lelipi ajak. Ditu lantas ia jaga ajak dadua. Nepukin unduké buka kéto, ditu lantas I Paksi Gagak dahat sebet, sawiréh ia Kasyapa tusing satia semaya tur masawitra ngajak anak droaka cara I Lelipi, I Naga Taksaka sané kaliwat tur bongkak. Sing ja bungan ia lakar nepukin pakéweh tur mati ulihan laksanan ané tan satia. Ditu lantas ia makeber ngalih tongos pasayuban ané lemah. Nah, ceritan mangkin, Ida Sang Prabu Mangsalya sané jumeneng agung ring Puri Wanua Désa, sedeng ngawéntenang paparuk jagi ngamatiang I Lelipi Gedé sané maumah di bongkol Kasyapa Kepuhé. manusa miwah buron sané kapira. Gelisin satua, raris katunjel kaborbor kasiep kapoh olih panjak sami. Aduh, kebus, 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 aduh. Pambenyané, I Nglipi, naga taksaka mati baan nandang sakit. Raris Ida Sang Prabu Mangsalia dahat ledang pisan tur ngandika ring panjak-panjak Idané makasami. Ah, cai panjak-panjak gelah. Lautang tanding I Kesiep kakepoh tur matiang apang tusing buin ada naga maumah ditu. Inggih, wantah kadi asapunika satuannyané I Kesiep kakepoh. Mungguing tetuek sané wénten ring satuané puniki inggih punika. Kapertama, pineh-pinehin malu satondén laksana, eda kadropon ngugu munyi anak ané ngranayang iraga nemu sengkala, tur iraga tusing pesan dadi lempas tekén semaya. Kaping kalih, sesamén maurip iraga patut bisa saling asah asih asuh, paras-paros, selunglung sabayantaka. Kaping tiga, iraga patut bisa miara tur ngupapira sarwa sané wénten ring jagaté mangda prasida ajeg tur lestari. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.